Арвыкомы фӕндаг ӕхгӕд у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийӕ. Фӕндаг сӕхгӕнын уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны рдыгӕй, зӕхлӕбырдтытӕ ӕрцыд уый тыххӕй. Цалынмӕ сӕ нӕ аиуварс кӕной, уӕдмӕ дзы сӕвӕрдтой дыууӕ хъармгӕнӕн пункты, бацымӕн дзы ис тӕвдцай. Ацы трассӕ Уӕрӕсе бӕтты Фӕскавказимӕ, уымӕ гӕсгӕ машинӕты нымӕц дӕр чысыл нӕу. 200 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы ма 350 рог машинӕйы ныртӕккӕ лӕууынц арӕныл. Транскамы фӕндаг та ныртӕккӕ у гом. Къӕвдаты аххосӕй цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад кӕй схызт, уый тыххӕй республикӕйы кусы 15 гидропосты. Уавӕр бӕрӕггонд цӕуы ӕппынӕдзух. Цӕрӕгджын бынӕттӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Ныртӕккӕ фӕндаг дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц цъыфзӕй ӕмӕ дуртӕй. В ближайшие двое суток на территории республики сохраняется неблагоприятный прогноз. Местами ожидаются ливневые дожди. Ситуация остается на контроле Главного управления МЧС России по Республике Северная Осетия-Алания.